abahaye mwiriwe cyanke mwaramutse bivanye naho burmumwe wese aherereye banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vy'amisi yose tubandanya gushikiriza kurinombonshakuri yacn yanyu muhuza tv i numwa tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kanokanye ngaha mu gihugu cy'uburundi namak tuza kugaruka ahanini kuariko aravugwa mu gisata cya politike cyane cyane kuri Pascal nyabenda no mukuru w'igihugu evalisito ndayishimiye tubare tubashikirije inkurijanye n'ingene pascal nyabenda yari yateguwe ngo asubire Nkuru nziza ariko abasirikare bakabyanka yatumye bamwe batangura kuvuga ko uburundi bwahombye cyane bamwe bati abavuga ya majyamba bashi Bashimika ko nyabenda ari umunyamahoro ko havuga make hari n'abandi bamubona ko ari umuhemu ahemukiye bagenzi we bari kumwe mu rwego rw'intare rwa se ndede ku kibazo cy'ikiringo cya gatatu nshya nkuru nziza ese ndayishimiye na nyabenda baba batandukaniye kuki hari ibyo tugiye kubageza ko mu nyifato za misi yose pascal nyabenda na varisito ndayishimiye ngo ntibatandukanye kanini hari abavuga ko pascal nyabenda ari umunyamahoro ariko n'abazi ndayishimiye mu kibano niko bamuvuga bose bazwi ko batera inkuru ko bakunda gutwenga ko bafisa abagenzi mu moko yose ntibazwi nk'abantu bakunda gushwana n'abandi kandi ngo bose baraciye bugufi abantu babazi bose babita abanyabwoba urabona ida imana yahoze ari umuntu wazanga ngabo za mbere za efudede akaba n'inshuti ye ni kenshi yatanze ntahe zivuga uko azi ndayishimiye ku rugamba amuvuga nk'umunyabwoba revele ndi kuri yo iyo akoresheje imvugo ifobetse yo gutwinga ndayishimiye avuga ngo muzoko witondera abantu bavuga ko bagwanye ariko ugasanga ntibigeze bakomereka n'agatoyi abazanye abenda na bo nyine bamuvuga nk'umunyabwoba bakibaza ko vyo babiri mu byatumye aho emukira bagenzi be mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu iki bica abanyabwoba muri politiki ni bafata inkingo nyinshi zo kwikingira kurusha izo izabajana kubo batabona ibintu kumwe ikibaye cyose ngo bakijanisha n'umutekano wabo be n'umutekano w'ubutegetsi bwabo tugiye kubagaza ko ingene aba bombi iyo bandayishimiye na pascal nyabenda bari mu bantu ngo biyorobetse cyane kuri perezida Nkuru nziza umwe mu bafuronderi bahoze muri sede de eftede bose bavuga ko nyabenda yishimiye biyorobetse kuri nkurunziza mu kiriringo cya gatatu ko mu nyuma bose bari biteguriye kuzo intwaza ngabo y'ipete rya generale iri mu bagaragaje gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza muri rusama umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu yagize iti: uru nziza naramukunda kuri jewe yari umuvukanye ndemeza ko yari yarafise intumbero ariko hari ibyamugoye kubera ukwikunda Twebwe twamwipfurije ko ahizi ikiringo cya kabiri hanyuma akava ku butegetsi akano nk'itekarya ry’abahoze batwara igihugu ntitwari kumwica kumbe twari kubanza kumupfunga ariko mu nyuma twari kumurekura akabaho neza abandi bo bahisemwo kumwiyorobeka ko bakamuhenda ko bamuhenda ko bari kumwe ariko bo bamuteguye urupfu twese ntumbero kwa ukumukura inzira nizo zari zitandukanye abamwiyoborobetse ko baraturushije ubwenge bwo kumukura ariko intumbero yabo yari mbicanye kandi batumye amaraso y'inzirakarenga na seseke imyaka itanu y'ikiringo cya gatatu ngo ntimuze mwibagire ko ndayishimira ari mu basunye ryakete ryo muri munyonyo umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane twese twari cyo kimwe Intahe za jeliveri ufiyikiri yari icagira cya kabiri cy'umukuru w'igihugu na piyo ntabyo hanyuma yararongoye inama ishinga amateka nazo zerekana ko pascal nyabenda yari ahuje ibyiyumviro nabo nabo ku bijyanye n'ikirango cya gatatu ngo pascal nyabenda ntiyigeze babwira ko bari mu ikosa barakorana amanama bumvikana ariko yari abahenda akajana ku nkuru nziza ibyo bavuganye ngo yoba yarabikoreshejwe n'ubwo bacan nk'ica ngo cya rigiharuro cya politike ku bwa benshi ngo nyabenda yakenyeye umukino umukuriraho abo yabona nk'intambamyo kugira ashikire ikibanza cya kabiri mu gihugu ibiharuro byandashimiye n'ibya nyabenda mu kiringo cya gatatu cya nziza birasa bose baramwiyegereje kugira babeho bongere bashikire neza ubutegetsi ikintu bari batandukanira ko ku mbure ni umwanya ni umwanya kwiruka ko inguno nziza byari gufata bamaze gushikira ubutegetsi kwanda yishimiye ngo byaranyerutse kuko umutima waciye uhagarara agiturumbuka kwa nyabenda byari guteba ibyo kumwikura ko kubera ko nyabenda ari gukenera uwumufasha abasoda mu mwanya wa mbere nk'uko henshi bigenda nyuma y'imyaka nk'ibiri nyabenda yari kuba afite ubutegetsi n'igihagararo ikwiye kugira atangure umugambi wo kwiganzura uwamushyizeho si ikibazo cyoroshye kubera abanyapolitike bahinduka cyane bati twafatira kuki kugira tumenye uko dutora neza ariko hariho ibintu bitatu bihambaye imbere yo guhitamo uwurongora abanyagihugu cyangwa se urongora ishyirahamwe runaka icambere wenyine tumuzi gute iki nicyo cyoba intango ya byose nimba umuntu azwi nk'umusuma ngashyitse hejuru ubusuma bwe burakura bukenyuza nimba umuntu azwi nk'umu yashyitse hejuru arabesha kurusha nimba kandi nk'umuntu azwi nk'umwicanyi ageze hejuru aricana kurusha nimba ari ntirumve ko iyo iyo ageze hejuru ariyumvya iyo abanyagihugu bamutakambiye akarwiza amajyambere yo kubiyeza ko icyo niyo ntabwo ya byose icya kabiri mbega yaravuze ku bibazo byacu iki ni ikindi kw'ibazo abantu benshi batihweza nimba uri impunzi umuntu mu kwitoza ntatomora icyo azokora mu gutora umuti w'ikibazo cy'impunzi ntuzi witege ngo wazuba bikora kubera ari umuntu mwiza nimba uri umurimyi ukumva umuntu ntacyo avuze ku bibazo byawe nk'umurimyi ntuzi witega ibindi bitangaza ageze ku butegetsi ngo nimba atacu avuga ku bijyanye n'uburenganzira bw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi menya ko atabwo azobaha nimba atacu yemereye umunyeshuri umuganga umusirikare umudandaza umukenyezi umunyamuziki ntuze mwitega ko umunyapolitike atakuvuga ntabakunezwe naho yaba mwiza gute twiga ngo kumviza cyane ibyo bavuga kugira ngo tumenye ibyo twitega ngo bapfuma baguhemukira ariko bakaba hari icyo bakwemereye icya gatatu ni sisiteme arimwo yowu ivuga iki mbega rafisi nguvu n’ubushake bwo gutandukana n'intumbero ya sisiteme arimwo uca wiyumvira uti mbega sefud dusanzwe fisi yihe ntumbero mu kibazo runaka nyamwino nanayishimiye baba batandukanye n'iyo ntumbero ni ntiki kiroroshe rwose kwishyura ndayishimiye umwe mu banditse byinshi bijyanye n'intumbero za sendede efudede umwe kandi mu bagiye mu biganiro kurwanira iyo ntumbero akagenda z'icyo bahinyitse n'umwe mu banditse amatangazo menshi ya sendede efudede ntuze wihenderewe n'umunota umwe ko ndayishimiye atandukanye na sisiteme ye arimwo nyabenda nawe n'icyo kimwe ngo nta n'umwe muri abo ari mu ari inifomateri di sisiteme barashoboye kugena abantu bashasha barashoboye kuvuga imvuga abantu bashaka kumva ariko ntuzo bumvana kure ihindura intumbero zizwi nka zinyegejwe za sdfd tuributse ko ikoraniro rikaminuza rya sdfd ryo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu buri uri yashinze ko imigambwe itavuga rumwe na sendede efud amashiramwe yigenga n’ibimenyeshamakuru byigenga ari abansi ba sendede efud tubibutse kandi ko sendede efud yatomeye hakiri kare ko idashyigikiye amasezerano yarusha ku bibazo by'inkoramutima bamwe bati nyabendananda yishimiye ni bamwe ku bijyanye n'ibibazo bihambaye byateranije abarundi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ku bijyanye no kuganira abantu no kuganira n'abahunze ku bijyanye n'ikibanza cya sosiyete sivire ikibanza cy'imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'ikibanza cy'imimenyesha makuru byigenga kugabanya ukwivanga kw'igisoda muri politiki ku bijyanye no w’Abarundi y'abarundi ku bijyanye no guhana ibyaha bikomeye byakozwe n'ubutegetsi bwa sdfd ku bijyanye n'ingiramo kabana mu nzego z'igihugu aho hose nta tandukaniro ririho hagati ya valet undayishimiye na pascal nyabenda nta n'umwe muri bo twigeze twumvana imvugo yitwa leta bibazo bose bari mu murongo w'intumbero senede efudede yafashe ijyanye no kwikura ko abo yitabazi gufata amasezerano yarusha gutwaza igikenye no mu kazo byibuke kandi ubyandike ahantu ngo utakuvuga muri politiki ntaba akunezwe nibyo pascal nyabenda na vorice ndayishimiye bose ni abantu beza ariko si abantu banezwa ibibazo bihambaye byerekeye abanyagihugu si abantu ngo bashoboye kuzana impinduka zikomeye mu gihugu ku buryo bukwiye na sisiteme y'akarenganye no gucinnyiza abarundi barimwo bamwe bakabona ko atatandukaniro rinini bari riri hagati y'intwara ya pascal Nyabenda ni intwaro ya perezida varisito ndayishimiye nawongera aha icyo ushikirije kuri ibi byose tuributse ko itegeko ry'umukuru w'igihugu nomero ijana bari ubuso umunani ry'ukugendekerezo cumi na gatandatu nzero umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ryakuye pascal Nyabenda nyabendamuyobozi bw'ikigo npr rimusubiriza anastase hirya ubu rundi asanzwe yanaheruka kugenwa kuba umucamanza sosiyete yubahiriza ibyerezo shingiro ayo mabanga akuyemo pascal nyabenda akaba yarayamaze mo umwaka n'amezi ari gusa aho yari yagenywe muri nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri bamwe bati umugabanya banga atorohere mu butegetsi bwa perezida fawuris undi ashimira inihonora bure pascal nyabenda yahoze arunguye umugambi asinzide efudede akaba akarongora n’inama yashinga amateka we nyine akaba yaranahereutse kwitangariza ko abayeho yirinda kuganira politike kubera gutinya abo hava abasha kumubeshera uretse ko ikibanza cy'umukuru w'igihugu cyamucitse ngo ku wa nyuma umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri mu myaka itatu gusa pascal nyabenda akaba amaze kugenwa no gukurwa mu bibanza bibiri by'uburongozi ntago kandi runidasatunga imana ati muntu ubizosi ko kwa mwanda ndayishimiye uramawa wiyubara inzego yiwe ntihera ariko mwanya reka tugirizwa ko kwihora ngaya rero amakuru yari ko muri kano kanya ufite yundi sabusikurayibi cyangwa isabune niba wafite ino kugira ngo utazucikanwa nawe dushikiriza usangiza ano makuru bagenzi aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa niba ariko biravugwa bigezwe ko ku ngambi gucubura burundi hanze imbezi gucubura undi ndetse n'amakungu ya kure ni umwuzativa imana ibahezagire